الحمد لله. الحمد لله الذي زين الكون. أحمده سبحانه وأشكره على نعم من كل صنف ولون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد. زين الله ببديع صنعه الكون والكائنات. Allahu subhanahu wa ta'ala cúndor goijjé Allar sunc loiyóre e koun adde kainatore. Eçé cúndoijja maáni diyé, bála sifat diyé, الذي أحسن كل شيء خلقه. Zedún foida goijjé, bicí cúndor gorí foida goijjé, asmanore cúndor goijjé, bel loi, san loi, tara loi, ar zominore faár loi, gas gusala loi, naar loi, ful loiyóre. Kiyá? لنبلوهم أيهم أحسن عملا. Saádde Allar át iktibar, hone hone cúndor bála ham goré. Hondilla januar loi, januar foida goijjé cúndor gorí, aró ويخلق ما لا تعلمون, añára nozaní de endilla aró beca beci sisot Allar át foida gorér. وأجمل الكائنات الإنسان. Kainator bútore bicí cúndor óiye de insán. Ze insánore Allar mazé jamal foida goijjé de bicí cúndor surot haiya loiyóre. Hondilla zat sifator mazé zendilla gorí Allar foida goittó mone hoó, en cúndor gorí foida goijjé. Cúndor hoó de yián gom, yián ekkán neemot, insánor ekkán fitrot. زين للناس. Allahu subhanahu wa ta'ala maincólla cúndor goijjé cáhwator ador, maiya, beçiyaindor, endilla fuaindor, cúna rufa, januar, keti, iín beggún duniyair saman. Allahu jalla wa alar eçé cúndoijja manzila asé. Tóile dinor azmot buzá zar. Insanottu zedún sisla Allar át iín foida goijjé, iín loi Allahu azza wa jal ihsán zitar, bondattu ki kila, hon hon sisla, iín loi cúndor goijjé. Aró hoódde, قل من حرم, hone e sisore háram goijjé, طيبات, rizik. Iín to imandarolla duniyait háles gorí kiyamotor din Allahu jalla wa ala tarálla raikké, iín Allar tofsil gorí boyan goijjé. Añárar nobi aláihis salatu wassalam bicí cúndoijja nomuna, cúndorot, saf suturat, ator bicí fosón goittó. Añárar nobi aláihis salatu wassalamor hádiya accíl de, kucbore rod nogoittó, ator bec lagaitó. Ze honó zone Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, dilla fudinar fata dedde óile rod nogorón, kiyá iín fatol kucbuyo bicí. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cúndor, cúndorore fosón goittó. Kintu takalluf no, bicí israf no goittó, yián mazé cúndor onot israf no goittó, cúhrot no saitó. Nizor sul darire añsurito. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zahiri ihsani, zahiri cúndoror ihtimam goittó. Honó manúic ól aile ítarar muntu cúndor goríyore zaitó. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore sahaba ókkole dehíto de bicí cúndor libas loi. والمسلم يتزين. Musolmane cúndor ó, hár zagar mazé zendilla munaseb ó, ze zagat zeéngorí za fore. Musolman yián ma cók nogoré de Allahu jalla wa alar górot zaite. Yián bicí cúndoijja zaga, Allar adoijja zaga. يا بني آدم خذوا زينتكم. Eçé aite zinot loiyóre aiyón ebadot goittó. Hasan ibne Ali rodiyallahu anhu mosjidor ikká zaite bicí cúndor libas loi aitó. Sual goille hoitó de, Allahu jalla wa ala jamil, cúndorore fosón goré, añí Robor ikká cúndor goríyore aiyí. والمسلم يتزين, musolmane cúndor ó, hár zagar mazé zendilla ze hálotot za fore. Añárar nobi aláihis salatu wassalamor ikká Malik ibne Nadra al-Jashami, Íba aiccé de ekkena niroc hoor loiyóre. Íbare hoódde, tuáñttu mal doulot asé né? Hoóde asé. Hár mal asé. Goru, sóol, gulam, gura, ín beggún asé. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, tóile Allar mazé tuáñre mal diyé de óile, ín Allaré dehó, Allar neemot diyé de ín, karamot bokcíc goijjé de ín Allaré dehó. Aró añáráre ercad goijjé de, cúndor hontú, ki loiyóre cúndor ó, zahiri cúndor ón, endilla jisimor ekram gorón. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manúic uggúa suloré no asóre de endilla deikká, ar íbare hoódde íba kena suloré asóribolla honó sis no fade né. Ar uggúa maincóre hósara deikká ar hoor suwar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde íba kena faní no fade né, íbar hoor dúibolla. Tóile ze honó zonottú sul asé, suloré cúndor gorí rakón. Abu Bakr Siddiqor baf Abu Quhafa, tañre Fatha Makka zettót deikké, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde íbar dari mus, dari sul, ínore oinno rong loiyóre bodolo, hala rongottú dure táikko. وللتزين في الأسرة. Góror mazé bouwor muúntu, bouwe zamair muúntu cúndor gorí ere tákon. Fottí uggúa maiyafua, ítarar maiyafua, ítarar borabor asé de endilla libas ól finon. Ibne Abbas radiyallahu anhuma hoódde, añí añár bouwor muúntu cúndor gorí táki, zendilla añáttu fosón la añár bou cúndor gorí ere tákon. Islame tóile bicí cúndor zinator boyan goijjé. Címa diyé zina honnán de, hondilla musolmanottú layek de. Ar miyailla gorí no solon, uidda gorí no solon, ziyánor duara dak fore bála maincór uore. Allah naraz ó de endilla tazyin zinattú dure tákon. Akhlak fasad ó de endilla córiyotor címar bar kúle cúndor no gorón. Ziyánor duara akhlakore házai fela, e ummot uñsol de yíanottú nirocot fore. Mujtamar borbadi ó. Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu hoódde, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hoódde, añárar bútore uibá no, zibá morotfuainde maiyafuaindor dhoilla óito sa, o maiyafua zibá morotfuaindor dhoilla óito sa, ítara añárar bútottu no. Tóile fottú maiyafuaindor tarár libas asé, morotfuaindor libas asé, zalla zendilla munaseb ó din Islame boyan goijjé. بنى الإسلام للمسلم شخصية. Islame musolmanor cokciya banai, tarár cúndor, tarár libas, tarár akhlak hondilla cúndor óibo de ín boyan gorí diyé. Tóile córiyotor kélaf oinno honó koumor toklid, ítarar dhoilla, e fozilotore báñgi felai endilla óito saile, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, من تشبه بقوم, honó koumor dhoilla tocobbuh óile, manúic íba ítarar bútottu. Islame húciyar goijjé, cúndoror mazé tajawuz no gorón, goitté goitté Allar foida goijjé de, ínor uddúa togir gorón, yián mana goijjé. الإطار العام لزينة المرأة, maiyafuaindor cúndor, ítara cúndorore hefazot gorón. Alga maincóttu háya corom wala maiyafua, íbar izzot bare. Allahu jalla wa ala hoódde, tuáñra théngore bari no diyó, lukai raikkó de sisin zahér no fan, cúndor zin lukai raikkó. Allar ikká ruju ó. وإذا كنا نتحدث عن الزينة. Añára zodi cúndoror babote boyan gorídde óile, zehénottu gaib noón. Hon sise jisimore cúndor gore. Hon sisor duara ruh usolot ó, تزيين القلوب بالإيمان. Kolobore iman loiyóre cúndor gorón. Yián óiye de cúndor jamal bair ó de sis. حبب إليكم الإيمان. Allar mazé imanor ador loi cúndor goijjé kolobore. Kufur, fisk, isiyan, gunáttu, yiánor nafosón, yiánottu dure táibolla hoiyé. Zodi kolob loi imanore cúndor goijjé de óile íba keén cúndor akhlak wala, hondilla sulukiyat wala, íbattu dinor jamal, duniyar jamal ze asé zahér óibo. Kolobor cúndor, Iman jisimor cúndor. Tóile en óile zubanottú íbattú cúndor bair ó. Cúndor ebarot zahér ó. Hotá cúndor neele ziyánor duara maincóre birai fare, kolobor, ar zonor kolobore loi fare. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, hotár bútore endilla asé de jadur dhoilla asór gorí fare de. هذه الزينة إخوة الإسلام. E cúndor iín, Islamor hádi iín loi jonnotor neamotor ikká foóñsi fare. Ziyán niki kamal, kullu zina, zedún cúndor asé iín beggúnor kamaliyat, tamam kullu husn, zedún husn cúndor asé, iínor fursa bóiye de hoçé ahérotot. وما أوتيتم من شيء, ziín faiyó duniya iínot, iín duniyar hodún mata sazo saman, duniyar cúndor, وما عند الله خير وأبقى, Allar ziín raikké iín de asé bicí bála ar lamba abodi. Ó akolmonol, عاليهم ثياب سندس, tarár uore hondilla libas, recómor, híra mutir, Allahu jalla wa ala taráre finaibó de. Iín óiye de, yián óiye de cúndor, asól cúndor. Allahu jalla wa ala añáráre duniyair mazé cúndor ói, Allar muntu cúndor ói tiyai, jonnot wala, jonnotor nosib wala, jonnot faiyé de ítarar bútore añáráre rakók. Allahu jalla wa ala añárar gunáre maf gorók. Añáráre din Islam mozin amol goríballa toufik douk. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.